Se enn kwin poetik. E tou seki pas par la gagn enn tipe sa viris de la poezi. Se sa, hein. Vwala, mo pe ofer sa tou bann elekter nimero 14. Rienk enn ti bout pou donn zot enn avangou, pou zot res fin e zot atann lot bout la apre. Kan nou get sinema politik, letan bann la vinn minis, kan inn ariv ler pou partaze, pena nanye pou bann ki'nn kol lafis. Mo ena enn lexperyans par tonn, mo pena lintansion amenn sa dan mo tom. Donk, mo anvi pre kapav partaze. E ena bann zouti pou konbat lapovrete. Nou pa pran lapovrete, nou tret li de fason siperfisiel. Ena le mo kle ki apel lakonpagnman. E lakonpagnman, mo pou devlop li kan mo pou koumans met mo program an pratik. Parski mo kone, bann policy makers, les fameux plans Marshall, les fameux plans directeurs, desid dan biro sa. Kan ou trouv enn zanfan pa pe res dan enn kad skoler, li revolte, ou plan Marshall, bez dan kanal. Anfet, toultan nou pe tann enn tip diskour ki apel fer lapolitik otreman. Me depi 50 an lindepandans, li kler, dimoun kone sa. Mem si zot pe al an foul swiv lemem parti, lemem sema, zot kone ki nanye pa'nn sorti dan sa manier fer lapolitik la. Donk, nou tir sa parti la, nou met enn lot, apre nou ankoler ar li. E kan nou ankoler ar li, nou retir li, nou remet seki nou ti mete avan, nou re-ankoler ar li, apre nou remet seki nou ti mete avan, avan, avan. Me dimoun kontign pratik sa, me li kontign plengne. Mwa, kan mo'nn dir mo anvi lans mwa dan lapolitik, se parski, zisteman, mo pe swiv bann deba de drwa, drwa dezartis, notaman, drwa o lozman, kouma manier konbat lapovrete. E mwa, kom sosiolog de formasion e spesialis di drwa doter, pedagog, setadir mo travay dan ledikasion, mo santi mwa interpele, e sa sema ki repete a sak fwa la, interpel mwa. E mo dir, si mo anvi sanz li, koumans par sanz mwa momem. Mo pa kapav rant dan sa sema la, e mo dir mo pou amenn enn sanzman, alor ki seki vinn pli difisil, li pa enn sekre pou personn, zot dir twa, pli laz rantre, pli difisil pou sanze. Donk, li kler pou tou dimoun ki nou bann lider, zot ena enn sertenn laz. E kan nou gete, nou trouve ki le parti, se enn zafer avek ki zot akrose, se enn zafer ki zot pou akrose ziska zot mor. E kan to trouv le nonb de disidan, nonb de depar, e nonb darogans mem de sertin lider, to trouve ki le parti pas mem avan le manb di parti. Donk, mo dir dan sa sema la, nou pa pou sanz nanye. Sikolozi sa, kan to ariv enn sertenn laz, to pa kapav sanze. Okontrer, lavi montre twa ki to al an dezeneresans. Me se pa ladan ki nou pou rantre, ki nou pou fer sanzman. Koumans par sanz twa tomem, Jean-Jacques. Donk, se sa pou pran, mo'nn pran lopsion indepandan. Mo'nn swazir kom logo ou kom sinbol far. Kan nou al get far Albion, li la, li. Savedir, kan li la, li pa'nn sanze, e so travay osi pa'nn sanze, ki li prouve? Li montre enn sertenn koerans, enn sertenn zistes, enn sertenn, se sa, koerans avek limem. Li'nn fixe li enn mision, se ekler lamer. E donk, mwa, mo mision, se depi tan nonb dane, se kontign konsiantiz bann dimoun pou ki nou pran enn pozision. Donk, mo fer li o nivo di drwa doter, sa fer apepre 8 an ki nou pe travay, e kan mo get mo bann koleg artis reazir mintnan, mo dir, se pa di tan perdi, kan mo get zot, e tou ti zafer aster, e kot nou drwa ladan? Kot nou drwa ladan? Donk, zot forme o drwa. Donk, lide se rant dan larenn politik indepandan, kouma mo fek dir taler la, avek le far kom sinbol. Not bien, ekout bien la, bann elekter, nimero 14, far. Jean-Jacques Far. Ok? E kan mo dir lapolitik otreman, kouma mo pou fer li? Se sa ki zot anvi kone. Kan mo pe ekout bann dimoun, ena bann ansien politisien pe al anim bann reynion, zot gagn pouse. E ki nou tande souvan? 5 an pa'nn trouv twa, aster to vini. E toultan tann samem. E mo dimann mwa kot bann la gagn lafors volonte pou, oubien toupe pou revinn ankor apre 5 an. Toupe, bizin dir sa. Ou pa'nn fer nanye. E mo'nn sey konpran inpe sikolozi sa bann politisien la, sirtou, toudabor, zot ena lobligasion ek zot parti. Ok? Dan leparti, donn zot enn bann responsabilite. Anplis de sa, si zot inn rant swa dan lopozision, swa dan gouvernman, sa fer enn lot travay ankor. De sort ki letan pase, zot pa mem kone ki toudabor zot la, parski ti ena enn elektora ki'nn vot zot, pou avoy zot la. Apre, nou ena, letan mo get sa, mo dir, mank enn zafer dan sa senario. Ok? Donk, nou, mwa, mo rol, se zisteman travay avek le de zot zeli, e lor mo program, mo pe roule ki ena kat semenn dan enn mwa. Enn fwa par semenn, nou zwenn enn landrwa. Nou asize, nou get bann fors viv an plas, bann eleman vital ki pe travay an plas, akonpagne de bann sekter kle. Setadir, mwa, mo pou kontan ki enn ofisie Minister Ledikasion asiste nou reynion. Mo pou kontan, mo pou swete e nou pou exiz li a se ki enn reprezantan District Council asiz ek nou, enn reprezantan NDU, lerla nou kre sa proksimite la, nou fer enn travay ansam. Pa fer tibout tibout. E nou'nn remark enn zafer, kan enn kandida travay dan enn sirkonskripsion, otour de li, ena enn ti group delege. Otour de li, ena selwi ki'nn finans leparti. Kan li ena pou done, li donn dabor so ti group delege. Kan li ena pou done, li donn dabor selwi ki'nn finans leparti. Be lepep, pa res nanye pou twa. Vwala enn tipe seki mo ti anvi dir lelektora nimero 14 e lepep an zeneral. Donk, eleksion ou pa, Jean-Jacques pou res Jean-Jacques, koeran ar limem, fidel a so sirkonskripsion. Donk, mo plito, valer dizour, revandik mwa kom enn sindika lepep. Parski mo konsidere ki a enn moman done, bann politisien ki'nn eli, ki'nn ale, zot vinn preske bann anplwayer. E lamas de travayer res lelektora e nou bizin kontign interpel zot. E mo panse mo pou bien dan sa rol, avek konfians lelektora ek so ti lakrwa. Mon mesaz a lapopilasion, pa sarye lakrwa politisien. Les politisien sarye ou lakrwa.